Program ya MBC Exclusive ndipo sabata ino tikhali tikucheza ndi Isaac Jomo Osman omwe ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre komanso tu asankhidwa kukhala president wa bunge la Malawi Local Government Association MAGA. Muli ndine Kumbukani Phiri. Jomo Osman, choyamba congratulations. Thank you. Ndiye anthu akudabo kodi mtera umeneyo mwautenga kuti nokha sikale kwambiri mwasankhidwa kukhala meya pano tukankhula pano akusankhanisa kukhala president wa bunge la MAGA. Tafotokozani kwambiri ndikhulupirira kuti china chonse machokera kwa Mulungu akafuna chaka chimenecho choti chikhale chako chimakhala chako. So ine ndikuzonena kuti china chilichonse chikungochokera kwa Namalenga. Ndiye mwabweratu pa nthawi yomwe kuli mtsutso waukulu nkhani ya thumba la CDF. Inuyo ngati president watsopano wa bungwe limeneli muyiyambira pati nkhani imeneyi? Ngati president wa MAGA wa nyuwani chomwe ndachiona kwambiri ndichoti chinkulirano mwini pa makasala ndi ma MPs. Ndiye ineyo choyambirira chomwe ndikufuna ndikubweresa ma MP ndi makasala pamodzi kukhala ogwirizana chifukwa choti cholinga chawo osewa ndikuthandiza anthu akumudzi omwe anawavotera. So zimakhala zabwino zoti anthu aja azisusana kapena kukanganirana china chache. Ndi chifukwa ndakuwuza ndisindilankhulapo nkhani imene chifukwa choti ndalama zonsezo a Professor Peter Mutharika pozipereka nazipereka kuti nzachitukuko ndi za Malawi si za munthu ya. So ife tangokhala kuti anthu oyimira Malawiyo ndiye ndalamazo ngati zilipo zigwira ntchito mwakufuna president. Ndiye ine sindikuona chifukwa choti ine ndiyesesa kuti tiabwerese ma MP ndi makaslas pamodzi. Komanso ndikukonzeni pamodzi akati MAGA suti kuyimira makasala okha ya momo muli ma DC ma CEO ali momo. Komanso ndikuze ndi chinthu chimodzi, ndalama ya CDF ikamalankhulidwa anthu mwina sakumamvetsetsa kwambiri, koma akanayimvetsetsa kuti ikuti chani ndalama ijapo mpacha pali mwayonena kuti pali ma percent ena acho omwe azisala pa kanso kuti kansoyo ndi andani. So kwa ineyo ndimangofuna kuti anthu amvetsetse kuti akati MAGA ndi chani komanso akati MP ndi ndani. Kwa ineyo sindikuchiona chifukwa chomwe pangakhale mikangano ngati wina aliyese ataziwe. Nkhani yomwe ndimayona ndionena kuti panali controlling angapange control ndalama ndi ndani. Ndiye mukuphunzitsana mukumvetsetsana chifukwa pano pomwe tikukambirana ndalama ija izabwera mbudget ya mu April sipano ya. Ndiye miyezi yomwe tili nayo pomazafika kumene kuti zakhala kuti tonse tamboyendera limodzi. Ndiye ma MP aphungu pangakale biro yomwe ikuyembekezedwa kukasainiwa ndi president kumeneke uko muli ndi chiyembekezo chotani kuti no tsogolo la thumba limene liyenda bwanji? Zili ndi president bina atayimverere biro ngati akuona kuti biroyo ikupondereza munthu wina wache a president ndi ufulu ikana. Komanso a president omwe ngati akuona kuti biroyo ndi yabwino akoza kuivomeredza. So ine ndisanene kuti zichitika chani, koma munthu mwina wache ona zonsezo ndi president. A president ndi omwe anapanganso decide kuti titenge 5 billion titumize ku anthu. Chifukwa chomwe anapanga president athu a Professor Peter Mutharika ndichotenga ndalama ananena kuti akuchosa ndalama ku town kuzibwezeretsa ku anthu. Ndiye iwo ene yake ndomwe ataona kuti ndalamazi nditazibweza ku anthu azizipanga control ni ndani. Tibwereso pambuyo pang'ono nkhani ya mpando umene mwasankhidwa wa president wa MAGA mukubwera ndizotani? Pali zambiri choyambirira chomwe ndakuwuzani kuti ndikuwapangisa kuti makasala ndi ma MP agwirizane. Komanso pali issue ina inena kuti ma chairperson ama district amakhala mu office mwawo 1 year. So kubwera kwati tufati onesetse kuti ife ngati mameya timakhala 2.5 years. So ndi pemphero langa lotinso
ma district chair azikhalanso 2.5 years malo mwa chaka chimodzi. Komanso pali nkhani yonena kuti makasala pali ma issues ngati a medical aid ali palibepo pamadzimu tufuna tionesese kuti kasala ina aliyese akuyang'aniridwa. Komanso pa ma issues ngati munthu akawina ngati kasala amazapasidwa ngongole ya njinga ya moto, kuti njinga za moto ndi zomwe zikupha anthuzi. So tikuyesa kulankhula ndi akuluakulu kuti asinthe mwina aziti pasako ngongole ya galimoto, kaka galimoto kena kache kochipa aziti pasa ngongole. Komanso kukanswala kena kache komwe amalandira kasala ndikochepa, nchifake pamakhala chikulirano pakati pa MP ndi makasala. Chifake omwana panga anayika zinthuzi sanaunikire, kumapezeka ma MP akulandira ma benefit ochuluka, pomwe kasala pakalero amantenga kuti kasala ndi volunteer chabe, pomwe kasala yonso ndo amakhala ndi anthu komanso amadusa mzinthu zambiri. So ineyo ndizaonesesa kuti ndiathandizire. Komanso kumapezeka kuti tini ma DCN alibe ulogali moto oyendera, tini ma CEO alibe even magali moto. Komanso tini ndi anthu ena kugwira ntchito mzipatala omwe sayang'aniridwa. Maga imayang'ana zinthu ngati zimenezozo, ndengati president nkhani si amakasala okha, nkhani ndi anthu omwe ali anda amaga mmene wamvera kuti ndi Malawi Local Government Association. So ikuyimira anthu ambiri ndithu. Nkhani yakhala ali mkamwamkamwa ndi ya makhonsolo ambiri kuonetsa kuti kagwiritsidwe ntchito ka ndalama sikakuyenda bwino. Mwachitsanzo nkhani za JSED zikuoneka kuti makhonsolo ambiri sizinayende bwino. Muli ndi malingaliro otani kuti kutsogolo kuno ndi mmenenso kubwera thumba la 5 billion zinthu ziyende bwanji? I think kwambiri ndi chidwi. Kwambiri anthu akasangidwa ngati macheya kapena mameya kapena ma CEO samasatira zomwe zimayinekera kukhalapo. So munthu ukaziwa udindo wako ndi chomwe uli umayang'anisisa kuti chinthu china chonse chikuyenda malo chiyende malo mwache. Ndikhulupirira kuti ulendo uno chifake mwina mbuyo omwe kapena boma lapitayi kutali zibwana wina aliyese amapanga chomwe akufuna, koma ulendo uno kukuoneka kuti sukhala chibwana chifake kuti a Minister of Local Government ali pamene popa kuyang'anisisa. Andi ndikhulupirira ma CEO ndi ma DCs anapasidwa ma targets oti azipanga, ndesi ndikuona anthu ngati amene akudya ndalama chisawawa. Mukuona ya program ya MBC Exclusive, ndipo sabata ino tikucheza ndi ya Isaac Jomo Osman omwe ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre, komanso angosankhidwa kumene kukhala president wa bungwe la Malawi Local Government Association MAG. Nati kuti mwatenga upresident wa bungwe la MAG komanso ndinu meya wa mzinda wa Blantyre, kweni mufuna kuti mukwaniritse chani? Kweni ndifuna ndikaonese chifuniro cha anthu, chifukwa kuti ndikhale ponsepa pali utumiki omwe andituma chauta kuti ndichite. Ndiye utumikiwo ngati Mulungu andituma ndiugwira ndithu, muyembekeze pali utenga Mulungu omwe andipatsa. Ndiye tikuona sozonena kuti no tikaunguza mtundu wa Malawi amakonda zoyankhula. Ayi zofunika munthu ukhale ndi mapepala amwe kuti ma PhD machanja. Kodi zimene zizi inuyo mungapereke mangizo otani kwa Malawi kuona ndi mmene moyo wanu wa inuyo wayendera? Ineyo Mulungu amapasa anthu utumiki osiyanasiyana. Zonadi mwina anthu akatenga background yanga mwina ndakulira pa street, koma sukulu amachita kuphunzira munthu sutani bwana badwa kuphunzira yaye. So kwa munthu omwe kulingalira kuti uzakhale pena pache ukozomapanga sukulu ili m'materms osiyanasiyana, chifukwa anthu akuzotengerapo advantage kuti ajomo amadusa apa koma ndosapita ku sukulu. China chilichonse makhala kuyipa ndi kukoma kwake. Mukoza kuona kuti anthu for example akamanena ma social media kuti Jomo saphunzira, Jomo buluto, ananga amamva bwanji. So zinthu ngati zimenezozo ayenekera kuti anthu ena acha azichitenganso kuti chimenechocho ndi chipinjo chimatengera kulimba mtima kwa munthu wina wache kuti ndolimba bwanji mtima, koma anthu amapanganso reply bwanji pa chomwe akulankhula anthu kunjako. So ndikuzonena kuti nkhani ya maphunziro inenso ndimathamanga opanga
kupanga pang'ono andi mwina siku lina aje anena ati azazizimuka kuti Jomo ndi PhD chifukwa choti anthu ife sitiziwana chomwe timapanga. So usogolerinso pena ndi mphatso yochokera kwa chauta. Nkhani ya mapepala ili choncho kwa pamafunika ka umunthu andi munthu kuziwa chomwe uli ukozokhala uphunzira ndi mapepala abwino koma ulibe usogoleri. Dziko lathu lino ndofunika kuti tiphunzire komanso kulemekeza maopinion ochokera kwa Mulungu. Fake Mulungu palibe munthu anampasapo usogoleri kungompasa upanda nzeru, akamampasa makauti ampasa nzeru ndokhawo omwe amakalowa usogoleriwo palibe upangiri wa Mulungu omwe amalepera, koma anthu onse omwe amakhala usogoleri Mulungu atavomereza salephera. Taonatu muli mkalikiliki mu mzinda wa Blantyre kuonetsetsa sabata inayo munali mulimbi ndithu kukonzakonza mu mzinda wa Blantyre. Malingaliro anu ndotani ndipo muonetsetsa bwanji kuti chimene chikhale chinthu chopitirira? Choyambirira ndikufuna chani pamoyo wanga. Sogoleri naliyesa akamapasidwa usogoleri azizifunsa kuti akufuna chani. Chomwe akufuna chakapasidwa achigwisa ntchito bwanji. That's why I think matsiku akubwerawo ndi launch ya vision yanga ati Jomo kuti Jomo akufuna chani. So ndikaulula pano anthu akamadzamva azati Jomo anatiuza kale koma pali pano sindikuwuzani chomwe akufuna Jomo chifukwa chili mu vision yangayo, koma patsiku lomwe muzabwere ku program yanga yomwe ndikupanga launch vision yanga ndipo mutaziwe zoti Jomo akufuna chani. Mungo benthula pang'ono kuti omvera athu amve kuti kodi kweni ndi chani chimene chili mu vision imeneyi. Jomo akuyanganira APM kodi a president aziko lino akufuna chani, komanso ineyo ngati mwana kuti ndakulira mtawuni ndikufuna chani. Chimene chocho chomwe chili vision yanga. Taonatu mzinda wa Blantyre walowa chisawawa ndikudziwa kuti mwina mundiyankha kuti iye zili mu vision koma mwalowa chisawawa mbali ya ma restaurant aliyesa kuphika pamene akuganiza pambali pansewu pa stage aliyese patsegulidwa chisawawa ma restaurant. Pitani lero mulimbi mukaone nkhani is about teamwork. China chilichonse mukakhala kuti mukugwira gulu, ine ndikamagwira ntchito sindigwira ndekha, makasala anzanga ene ache mavenda even ama business omwewo ndakuwuza ndi mafunso mundifunsawo mundisokoneza ndiyambonera za vision yanga ndi mudikire kuti vision ya Jomo ikamabwera ibwera motani. Koma nanga si vision yo nafunika kuti mukamaza tiuza tisakhale tikudziwa zonena kuti zina ndi zina zimene zili ma highlights ma highlights amu vision ya highlights ndi Jomo yemwe akulira mu street, from a street kid to a councillor, from a councillor to a mayor, from the mayor to the Magas president. Okay? Ndiye mmene momwe muli nkhani nkhanizo ndizo muzazipeze mu vision ya Jomo. Mwakambapo nkhani yokhudzana kuti munakulira pa ma streets, vision yanu kunkhani ya ma street kids mu Blantyre ndiyotani? Munamva zokuti pakati pa ana amene wamakhala kusokoneza kwambiri kuba kutani inuyo kuti munakhalapo m'mapazi mwawo mukudziwa amene moyo wa pa street umakhalira, mwakonza zotani kumbali ya ma street kids? Panopo chilowereni umeya I think zonsezo zachepako. China chomwe chikundikhumudwitsa nchonena kuti anyamata akabaza mwina akumenya akuphedwa nkhani ngati zimenezozo. So titaona choncho I think Saturday so ndi chochitika chomwe tikupanga ndi anyamata akabaza pamalo omwe pakuphedwa anyamata ambiri akabaza. Komanso ndikuuzepo kunena kuti nditapita ku maliro a maremu anaphedwa chigumula omwe anali konko nayankhula speech yanga ndanena kuti anthu omwe apanga izi pangafupike pangatalike agwidwa ndiponso agwidwa, komanso
anthu omwe akumachingira anthu mamalo muno kumapanga zinthu zosayenera panga chedwe panga talike ndidzakuuzaninso kuti agwidwa because ni mbali imodzi yomwe yenekera kubweretsa chitukuko cha mzinda wa Blantyre. Blantyre ikakhala ilibe chitetezo ndipo vuta kuti ma investors abwere. Ndichifukwa tufuna kugwira ntchito ndi apolisi, tufuna kugwira ntchito ndi amataxi, ama minibus, wina aliyense Jomo sakusiya kunja tiyendera limodzi. Chimozo zingi ma street kids tiyendera nawo limodzi, tamba kali kuwapasa ntchito, ena ndapasa ma business, ena tikuwapuzisa ntchito za manja, ena ndatenga kumene ndimakhala nawo nyumba kwanga. Ndiye zonsezo zikubwera ango imodzi. Tibwere tukunkhani ya ku Maga. Kukoneka kuti kumene kuku upangiri wina umakhala ochepa kamene mphamvu zakagwidwa ntchito kabwino kamapezeka kuti kakubwerera mbuyo. Muchitapo bwanji kunena kuti mmene mu makhanso zinthu ziyende mwadondo mweko mwadongosolo. Anthu ambiri amalankhula ma social media kuti tikufuna Jomo atakhala president wa mameya onse. Ndiyezo amalankhula anthu zicha makaso azisankha kuti Jomo akhale chani president. Ndiye Jomo akhala president apanga chani. Okay, mbuyo mwa anthu samaziwa ntchito za meya. Now Jomo ayamba Blantyre kumapanga zinthu zina zache. Zimene zikupanga ndi cholinga choti makaso zonse kapena mameya zonse kapena macheya zonse aziwo udindo moli nawo. Udindo waso ngokhala mu office, udindo wawo ndi opita pa ground ndi kutipula. Ndiye ndikhulupirira kuti zomwe ndayamba Blantyre zifalikira makaso zonse. Chifukwa nthawi zina amasowa munthu woyambisa chinthu. So ine ndayambisa zitengera ina kuti atani. Komanso atani yekha sangateke, koma ine ngati president wa Maga ndayenderera anthu amene ndikalimbikitsa ndikawathandizire pomwe akuperewera kuti tonsefe tiyende limodzi. Chifukwa munthu sumakhala dolo wekha ya mmakhala dolo ngati mukugwira ntchito limodzi. Ndiye chomwe tikuchitika ku Blantyre. Chifukwa zonse zitu zili mu mfundo za Professor Arthur Peter Mutharika ndi zomwe akufuna. Ndiye ngati ife anache a professor tikuyenera kuthandizana ndi tonsefe omwe tili ndi maudindo kuti chimene tichikwaniritse. Nkhani yakatangale mu makhanso ndi yayikulu kwambiri, mwiro wa bwanji. I think ndakuza ndi mapolisi omwe ayika a Minister of Local Government. I think zinthu zambiri zichepa. Ichi mukakumbukira ku Blantyre nane napo kuti palikaguluka anthu ena akambona munthu akugwira ntchito amabweresera ndalama chani kumpangisa kuti abwerere mbuyo. Si ineya. Ineyo ndikufuna ndibwezerese andiyambolula za vision. Ndekeze pompa chifake ndiononga anthu azangote ndiziwa zoti vision ya Jomo taimva kale. Ndikufuna anthu pa 21 azakhale chelu ndi MPC kuona chifake ndikhulupirira MPC mudzabwera kuzandika pala. Ngati mukufuna vision mudzabwera kuzandika live kuti anthu azaone pa MPC Jomo akulankhula live kuti vision yake ndi chani. Koma papa ndikayikamo ayi ndoti sizabeba ya tufuna so MPC zabwere anthu azaone live. Mwakambatu nkhani yokhudzana ndi katangale kuti ayi inuyo Isaac Jomo Osman simulandira ndalama. Simulandira ndi ndalama. Mwakambatu zonena kuti makhansala masalari yake amakhala otsika. Mwana wa town munthu ina aliyesa mazodi ndo wake. Ndalama atusikanedwa. Maniveseseti. Koma inezi kuzoteka chifukwa choti mwina tikufuna ma street lights, tikufuna mabini Blantyre. Ndiye wina wache mwabweretsa ndalama. Mwina tikuza ndalama ukayigwirisira ntchito zimenezozo. Komanso timmangitsa. Komanso ndalama yomwe pa mlandu omwe akufuna ineyo ndi nchingireyo ndimuyambira pati pompo pa ndalama yomweyo. Koma ndalama mutalandira. Chifukwa tikayisiya mwina akayipitisa kwina kwa koma ibwere kuti igwire ntchito yoti tikonze Blantyre. Chifukwa tili ma vision ambiri a Blantyre. Koma zoti muzandiona ndi kunjenjemera wina wache ndiponso zinthu kunenetsa
ndikugwira ntchito ngati meya wa mzinda wa Blantyre. Nkhani ina imene akhala kuvuta kwambiri nkhani ya malo. Muonetsetsa bwanji kuti nkhani ya malo mu mzinda wa Blantyre ikuyendetsedwa mwadongosolo? Ngati kuli anthu oyipa kwambiri ndi Amalawi. And Amalawi ndio amatukwanisa Blantyre City Council. And I think ndikufuna ndiaphunzitse. Chifukwa nthawi zina zache ine ndimanena kuti kuli mbuli zophunzira. Mbuli za madegree. Zilipo. Ukazaonesa nyasi zomwe amapanga m'Malawi muno. Oyambirira kupanga nyasi ndi anthu ophunzira. Chifukwa chani anapita ku sukulu ndi mapepa. Amapita maiko ena ndikukaona mmene zikuoneka maiko ena. Koma mbuli zophunzira zija zimapanga beza umbuli. Pomwe zikubisala kuti zophunzira. Ndiye ndi chimodzi zimene mukunenera kuti tizapanga chani malo Blantyre City Council igulisa mayima pasa munthu malo ambiri omwe anapasidwa Amalawi chifukwa cha umbuliwo amatenga malo amene akugulisa upangira business pamawa anthu amatembenuka ndikumatukwana ma City Council kwani Blantyre find out malo ambiri aja anagulisa ndi Amalawi. Komanso kuli anthu ena mmakasomo ogwira ntchito amene ndithana nawo chifukwa choti anthu amene ochoma amapanga iwo amapezeka kuti kukatuluka malo ena aja amakagwira malo aja kukhala ngati awo pamapeto pacha amakagulitsa. Koma kaona m'mabuku maoneka ngati malo anatha pomwe malo alipo ena aja anabisa. Ndizomwe tifuna titese. Komanso ndifuna titokoze chifukwa kuti magwidwe a ntchito a ife ndi Blantyre City Council ndi anthu ogwira ntchito tugwirira limodzi. Ndikhulupirira kuti mumodzi umenewo titesa ntchitidwe ngati umenewo. Mukufuna kuti mukamaza choka pa meya muzasiye mbiri yotani kapena legacy yotani? Anthu ambiri akamona mwana akuyenda mu street akupempesa kapena ndosasamba samakhulupirira kuti amene azakhala munthu. Kuchokera mwa ine ndifaniza legacy onena kuti olosasamba sikuli nache mukazasamalira olomu mamuna amagona mabenchi mukazasamalira akuzozakhala sogoleri wabwino. Legacy omufaniza tsiyeni imene inuyo mukamakhala nkhani ya maphunziro maona kuti maphunziro ndofunika asi ofunika funso mundifunsa ndakuyankhanikale ndanena kuti china chilichonse chili bwino ndikulakwika kwake. Anthu ena achaka mamuona Joe mamuona ngati mwina I'm proud kuti sina lowing class. Koma mbali ina sometimes I cry because even ananga amalandira chitozo chimene bambo anu ndi bulutu chokacho ndicho muchikusonyeza kuti nthawi zina upita sukulu nkwabwino. Koma pali anthu ena upita sukulu omwe ali mabulutu kuposa munthu omwe sanapite chani ku sukulu. Chifukwa chani ma actions omwe amapanga iwo ananga ndi ndana ophunzira atu ine ananga ndi ma degree ananga ine and omwe ndimaphunzitsa ine ngochuluka kwambiri ndingakuzeni ndi more than mwina 200 and chakuti anthu omwe ndimathandizira ma school fees ena akupanga zambiri nasi abale anga chifukwa choti zimandiwawa mmene ndakulira ineyo ndi zomwe ndadusamo chifukwa ineyo tu suti sukuluyo sindinayifune ndimayifuna pakalero. Komanso sukuluyo kuphunzira kumatha munthu ukamwalira suti pano sindikuphunzira ndikuphunzirabe. Pali sukulu ina yomwe timafuna anthu azitiona tavala ma uniform pali ma private teachers anthu ena omwe mwaphunzira kwambiri gula iweyo ma degree anu ndongotolera atu so munapanga pakamozi yani munangotolera apa kupanga kukabereka kubweranso kuzatenga musamakhenga lino madolo kwambiri yani mulipo anthu ambiri chifukwa ndikuona kuti mabulutu ophunzira mulipo mabulutu ophunzira ndiye mati mukayima chifukwa mwapezeka degree kanu kotolezako ndiye mayima pachitu me what no it's not all about that. It's about the vision and the focus that you have. Yeah. In conclusion, Mr. Mayor, ana ma street kids akakuonani mukuma basa motivation yotani mufuna mtese program chifukwa ndambokuza ndi chilungamo mandiputa atu akamandiona masiti azilimba mtima kuti siku lina lache pomwe alipo akazalimbira akazakhala mwana wapo chifukwa kuti ineyo ndikanatengera kuti ndikulira mu street sibwezi ndili pano pomwe ndili ndakulira mu street sindisuta Fordia sindi mwamowa koma ndakulira mu street
lero ndine meya chifukwa kuti chani ngakhale wakulira mu street umanika usatire ndondomeko ndi chifukwa lero ndili pano akazangozimveserera kuti iwo ndi ana mu street basi kungozitayirira sazakhala ngati Jomo koma iwo azilimba mtima kuti ngakhale ali mmene momwe sulina chakuzo zakhala meya amene ali Jomo anthu nomagamba ndeto ameya muli kumpira wa bambo wa Chinyamata wa Chembere Mbaye ndinu meya komanso apa mwatenga maga president kodi zimene zizi zitheka ndiye panepo ndipo uziwe kuti Jomo is a good citizen akati dolo amayang'ana kuti azipanga chani zonse zomwe ndimapanga izo it's part of development kufuna kuti Malawi ipite patsogolo kuwapasa Chinyamata chochita ngakhale ulibe koma Chinyamata wapase chochita musadandauleza nthawi ino pomwe muli pa ntchito ku MBC simakaphika ku nyumba ananu sapita school bambo simasamalira ndene ndikalipere zimene zozo ndi chimozo udindo wanu ndi udindo wanga inonso ndina busy mmakwanisa bwanji busy yanu pali mang'onong'ono tonena kuti koma kumene kukolowerako Jomo isatenga chinthuchi mawa la munthu palibe amaliziwa ine silinganiriza mawa ndikunena za lero anthu akuzokhala ndi malingaliro koma ine sinambe ndalotapo ya chifukwa za mawa Mulungu anabisa mawa la munthu ndene ndikabwera pano ndikumati ine ndikape ine sidolo ya koma ndimangopanga zinthu muzifuniro cha anthu ndina malenga ndiye anthu asandipope kwambiri ya ine sine ofuna kupopedwa ya maotsiriza pamene tikumaliza program yathu angakhale otani malo otsiriza njoti ineyo ndingwanyadira Malawi kuti amandikonda komanso amandipasa mpata chokhacho nzawalemekeza ndizawatumikira amene iwo amafunira kuti ndiatumikire ineyo sinimatenga usogoleri by chance it's a God calling so mundu kakhala kuti ndiwozozedwa china chonse chimateka chifukwa Davide anakwanitsa chifukwa ufumu ucha unachokera kwa Mulungu ngakhale ena amankaikira iye anakwaniritsa chifukwa Solomon anakwaniritsa ngakhale anali osapita ku sukulu anali nzeru zochuluka chifukwa mafumu onse aja amachokera kwa Chauta ndiye ineyo sindichitengera chizolowezi yayi ndikuziwa kuti Mulungu ndi cholinga andi mwina cholinga chake cha Mulungu sikulina chazachionesera kwa mtundu wa Malawi ine ndimanyadira Malawi andapitirizenso kundikonda ndidziwa kuti sine munthu woti ndingakhale 100% wabwino ndilizofoka zanga ngati Malawi koma mukundizuzula ndimapuziramo zambiri andizapitiza ophunzirabe pa zomwe amandizuzulazo dziko mwambiri Isaac Jomo Osman tathokoza kuti munaina yafe mu program ya MBC Exclusive dziko pamene ponso ndiye pa mtsiriziro pa program yathu ya MBC Exclusive ndipo mu program imene lero timacheza ndi Isaac Jomo Osman mfumu ya mzinda wa Blantyre komanso omwe angosankhidwa kumene kukhala president wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA munali ndine Kumbukani Phiri mwakoma nonse.